Yakamazibuko la kube khona abafana ababili abahlangane nami, bangitshela ngesehlakalo sokushonelwa umfowabo relate nabo after drinking a Coke. Then he was sick and then he died there. So sila Okuhle funeral Tombstones. And tombstone, tombstones. I-mistake ebayisho, bathi uzama okuhle, suzama okuhle, okuhle. And we are here, sesibuyele, sihlangane ne-community leader uMr Motha, sihlangane nomalume. It was confirmed ukuthi ngempela ngempela this thing ikhona. And then I'm here because of Ilokshin FM, uMr Bongwa Mthembu we-station manager uyibonile ku-TikTok, ikhuluma lapho ne-community ibonile, and sila manje. So I'm here to contribute. Sine-director la ye Okuhle funeral services. Angisachawulani ngezandla ngoba abantu bathatha inhlanhla, bathatha imali, bathatha imbusiso, bangatshali into my anointing, baphole. But ngizombamba ngesandla ngoba lento ayenzile is a man obizwe yena kuqala, waya wayothatha isidumbu from the 15th of December. Namanje akakabhadi khona kuvela manje, wasiza ke naye la asiza khona. So nami ngiruna Incredible Happenings Funeral Services. Kahle kahle singama-rivals, yabo, nilethe imali ku-rival, but into enhle ngayo uyakholwa, usakholwa nje. Hayi, ngisakholwa. Nami ngiyakholwa, yabo. So in Christ we are brothers, we are family and we are Africans. He is not a rival ngoba nakaphusha akatshontsha, akabambi inkunzi. He's not defrauding, he's helping people. Now I'm helping him. So ukuza ngizo contribute into another funeral services is not wrong, still the right thing ngoba we are Africans. Yeah, kumele amaNdiya akwazi ukusebenzisana, amaChina asebenzisana, thina why? Siyaloyana. AmaPakistan asebenzisana, thina siyaloyana ukuthi nakangafa omunye uthi ngizothola amandla. So we are here regarding that. So angazi, you want to start somewhere? No, sibonga kakhulu, Prophet, for your time and space ukuthi nje uyikhandle and hit the call sikuthinta nje. But most importantly, ukubonga nje naku Okuhle Funerals and Tombstones to say for coming on board. I know mhlambe you've got a challenge nyana ngosuku ngesekho right due to, because you must understand, ngiye ngithi mangenza umzekelo, ngiyenza umzekelo nge-braai pack. Mawuthatha i-braai pack uyifake efrijini, mawuzoyipheka after 2, 3 weeks, eish, it becomes something else. So can you just imagine ithambo lomuntu olele emakhazini? Mhlambe lo muntu uvale i-space, number one. Two, ama-chemicals, they are very costly. I know, I know these things, but ke sibonga nje ukuthi ukhona ukuthi ube nokubekezela, kusho kona ukuthi ukukholwa kukhona-ke nokuba kuhetha. But we appreciate, siphinde sibonge nomphakathi futhi waseHadebe. Let them continue. But Prophet, once again, encourage people to say let them contribute, ungasawenzi uwedwa, kungabe ukuthi na next time siyabuya, hey babu Hector, Okuhle akungcabe nami, kuyoze kube nini? Mhlawumbe wokuqala lo muntu, but what about kuze abayi-10 abalandela? Abantu abajoyine ama-insurance nama-undertake nama-funeral services because ilanga elinje lithi iBhayibhile, abaphilayo bazi ukuthi bazofa. So lungisela umzimba wakho, ungathi don't care, because ifamily yakho, the community, wena uthulile, they will be carrying you, uzoba umthwalo. And enye insurance uJesu, likhona izulu. We are not going to live forever in this world. Uma umoya wakho uphuma, mawuvala amehlo ugcina, where is your soul going? Mina I use it also because I'm a soul winner, I'm an evangelist, I'm a prophet who leads people to Christ, because ngelinye ilanga sizohamba, yabona. Ngimaza ngakabe nje, uyabona. So sikhula sonke ekasini eliyi-one. So uyabona ukuthi sesibadala manje, abanye bashonile, abanye bethu sesigugile manje, yabona. In the next 3 years mina ngithi 60. Wena? 52. Yeah, wena uthi 52 in the next 8 years. Yena in 8 years uthi 60, mina in 3 years. Uyayibona le nto leyo. So ngimdala kancane kuye, but into ebalulekile ukuthi wakhetha uJesu and then we move. So baba, awungitshele, kunesimo lesi, because now what we are trying to do is to get a community to continue to assist, to continue to help. Ngizwile uzashiyana nakuthi wehlisile ucontribute, nami ngizocontribute. We are asking kungabi yini, ngoba uma bangibona abantu bathi bakumbona unemali, he can just do this. So we want to encourage abantu to help one another, nama-funeral undertakers sisebenzisane. Nama-businesses. Nama-businesses. Sure. Sibe nendlela as abantu, whatever. So this is what is, I'm going to contribute. Ngizoshiya imali, but angeke ngishiye yonke ezokhava yonke le. I want to encourage you, I want to call upon you to the family le ilapha number 200, yini konje, Khatebe section. 200 Khatebe section. You can go there, take money there, and then I'll give you the phone numbers where you can get me, get my office. You can inbox me, you can WhatsApp me, inbox me, WhatsApp me, and talk to me with Babu Mboro. This is what is happening. TikTok, Mboro Mboro, Facebook, Prophet Mboro. Baba, sikhulume nje in brief nje. Isimo leso ohlangane naso, usithole sinjani, kwenzakalani? Isimo lesi besingekho sihle. Uma simthatha undodana, umfana, umzimba usulimele, usungasekho right kwawona. Nomzimba bese Ya, ngoba kwawumzimba ungasekho ngoba Uthatha nje asekho right. Ebengadli ukudla kwe-healthy, umzimba usuqala Umosheke. ukulimala. Ulimala ngakashoni. Ulimala ngakashiyo. Samthatha ke, sinethemba lokuthi sizoshesha ukumngcwaba. Kwatholakala ukuthi akuhlangani lama-holidays kaDisemba, yiwo enze ukuthi singakhoni ukusheshe simngcwabe. Ngalokhu ngicela efemilini ukuthi sicela ukuthi basincede, kwabakhona okuncane abasinikeza khona. Saba ne-challenge eyesi-two yamaphepha, i-challenge yamaphepha, so sawalungisa-ke, sikhonile ukwalungisa. Baconfirmile i-City Parks ukuthi this coming Friday sizombeka, but inkinga ukuthi abantu abakithi abamnyama, abantu abazame ukuthi babe nawo ama-policies, abantu ama-funeral cover ababhadalayo, ngoba sokuvela lokho kuba yinkinga yamampela. Yeah, kuba yinkinga yamampela. So yiyo i-challenge esibe nayo. So now, you made mention earlier on ukuthi there's a place where we need to maybe assist as the community, abefundisi, prophets, izangoma, whoever. Because kunendawo la abafethu la besithi mhlambe ke bangababhemi or babhema zona lezi zinto zabo bo-crystal, bonyawuko, which is a challenge. Nakuwe kuba yi-challenge as a businessman because as usho ukuthi uthola umzimba ungasekho. What more? What if kwenzeka uthola ukuthi kuba nomunye umuntu ke, what do we then do going forward? Uthini ku-community, we encourage ukuthi let's come together, sicedeni lento yama-drugs, even from the top there. Ngoba uthe umthole kunendawo vele lapha ngaseshomapeni ehlala abantu awuyichaze leyo ndawo. Kahle kahle this year, no, ngo-2024 ngibe nama-cases close to four. Abanye abantu kwakumele ukuthi sizigcine sibayisa kwi-government. Sibangcwabe. Kunenkinga eserious yama-drug abuse, asetshenziswa day day ngama-drugs, abantwana abancane abane-potential, aba-healthy, abangaguli, batholakala bebhema ama-drugs. La kwakuyi la kwakuyi kwakuyi Dimapeng. Not Dimapaint, emasotsheni kuhlala cishe bona. Kugcwele bona. Khala amanyawo. Hayi, khala amanyawo. Yithunzela nje. Mazombi labantu. Inkinga mampela. Yesterday uma ifamily ibiya lapha yobheka amanye ama-documents, lo baba, he was so disappointed ukuthola besa besasi-inject, besabhema, besasihlaba ama-crystal. So i-challenge enkulu esibhekene nayo, challenge enkulu esingazi ukuthi umphakathi uzobenza njani. Uma ngilandela istory sakhe, he even sold indlu yakubo. Yo. Behlala e-6, wathengisa indlu yakubo e-6, bazobahlala kwi-relative la eThwala. After behlala eThwala, ima-ke sebephuma-ke eThwala, bayohlala lapha ngendaba yama-drugs, ukuthi bahlale bedibana nama-drugs. So ubaba, umama, you died, ushiya amapholisa, ushiya indlu, ushiyela abantwana bakho. And then at the end of the day you struggle uthi labantwana bazoba ne-life. Kunabantu abayenza le nto le. Let me tell you, this is a spiritual problem as well. We need God. Ngoba nasejele mina ngiboshiwe, ngihlele 40 days, athengiswa ama-drugs. So angixek mina ngakungathiwa le ndlu le ethengisa ama-drugs, angeke ngibareport, angeke uvumelane nami, but I'm telling you because akusisource. Abantu abayi-problem abawamanufacturayo, and laba abawamanufacturayo badila namaphoyisa amakhulu nama-politicians aphethe ephalamende. So le nto lokugijima nani ithi nibophisana abantu elokishini abama-drugs, mina ngeke ngiyenze. What I'm doing manje, I'm praying for the users of drugs, that's all, ukuthi uNkulunkulu abakhiphe le nto ukuthi ngizoyogijima sizokuthola siyo, hayi, le leyo inabantu bayo. So even when I was in jail, we prayed, abantu baphuma kuma-crystal. I saw it with my eyes, with prayers only. Sinabomthunu laphaya, sinabo hey, there are many abomasiliva. They quit. So there is power in Jesus. Ngiyazi sonto sokudlalwa ngalo manje. Yeah, it's now a game, but uJesu, ukufa kwakhe nokuvuka kwakhe, it meant something. So we can still call on him, we can still come to Christ for this. So yeah, so what I'm going to do mina manje, bamatshela, ngizokhipha i-1000 rand. Iningi for umuntu ovele ejele, otshelwe isono, ophelelwe yonke into, waphula ney'moto zakhe. You understand? So I'm just doing this to encourage abantu and bengishoda i-5000. So nangikhipha le 1000 kuzoba i-4000. Umatshela from 18 wehlile wathi 9, kusho ukuthi naye ucontribute 9000. Uyabona ukuthi so everybody, siyakubonga ngalokho. So this, because it comes from a man of God. You are watching me, can you contribute? Abantu abawu-100 nabakhipha 50 rand, it makes it 10,000. Nabakhipha 25 rand, it makes it 5000. Yabona, you don't have to give too much. Just do something, and we are going to pray much for this drug problem. We are going to pray namaphoyisa. Kunamaphoyisa nawo akuma-drugs. Let's not condemn them. Let's pray for them. Let's ask for God's intervention. Yeah, children abavela from rich homes, yeah, very successful people who are living on drugs. Life is tough, life is hard. So I'm going to, here's 1,000 rand. Ngiyabonga, ngiyabonga. It is for from Prophet Paul, Incredible Happenings Church. And then contributing this. Kunabantu nami who support me in the ministry. So when they give, it's a twice sown seed. I know ngithe angeke ngisanceda abantu. But when I was approached by this voice, it really touched me. So what we are going to do now is, I'm giving this, the community is ukuthi ahlanganise. On Thursday they are going to come, but with this it will encourage them to do more. So let's do this. Let me pray. You are watching me, you can stretch your hand, put your hand on my hand. Put your hand on my hand as we pray for all the drug addictions. Abanye niyezwa ukuthi the body was decaying before he dies. Usho kanje ngosubola umzimba angakashoni. Angakashoni anuka bola. Ubhidli kumzimba mlilo usinyeka. Imagine her nakasashonile. So let's pray for this. Dear Jesus, we cry out unto you. South Africa, Ekurhuleni, Katlehong, Gauteng, KZN, Free State, Western Cape, Eastern Cape, Northern Cape, Botswana, Swaziland, Malawi, Maputo, Mozambique, Lesotho, Mpumalanga, Northwest, the whole South Africa. Ke o moya wa di-drugs, ke o moya wa di-drugs, crystal, mandrax, nyaope. We pray, my God, for batho ba di ja. We pray for these families ba nang le bana. I break that spirit and that demon in Jesus' name. And I pray, my God, for the resurrection of Ntate Mopoko. All the accounts, dingaka le baloi, the plotters to take me down, I'm rising up and I'm standing in the gap. And I thank you, God. You can also join Incredible Happenings Funeral Services. And ningangilandi nje uma nisengxakini. And sibonge nabo Mr. Machela ukuthi Machele for inhliziyo yakho to help this young people. Nawe ibhizinisi yakho ingathi ingakhula iphumelele. Amazwi akho okugcina, any word from your heart, mina sengiqedile. Ngisathanda ukuba encourage abalaleli bakhaya ukuthi joinani ama-funeral schemes bawabhadlala. Enye i-problem esiba nayo ukuthi uzothola ukuthi abantu bajoyinile kodwa abekho up to date. Hambani niyo-check-a ababhadala ema-bank, baye bafike ba-check ukuthi ama-policies wabo asese right. Mama, angithi nje lokugcina, ithini le nto ubaba umbhoro abuye ejele atshelwe isonto, abantu baseza kuye bazocela usizo, and ozile manje uyikhiphile isonto lakhe lishile, i-sound system ithathiwe, i-loss of income, ubuye ejele 40 days. Ungathini? Awukwazi. Mawukhuthaza abantu and uzo uletha imali kwenye ebhizinisi efana neyakhe, akathi no, ayiwe leya, kuvuke yakho. Yeah. No, umuntu onogcobo lukaNkulunkulu akwazi ukumcindezela. Lokho nje ngizokusho ukuthi uNkulunkulu akabheki nje ngabantu. Abantu benzela ukuthola ama-rewards. Mara uNkulunkulu ubheka inhliziyo. And uNkulunkulu useduze nenhliziyo elimele. A broken heart ile inhliziyo uNkulunkulu eseduze nayo. So siyathanda ukubonga nakuba umbhoro ukuthi Ukuthi a-contribute, athinteke, inhliziyo yakhe ibe nomunye, abe nomunye, abe nokuthinteka, a-contribute ekutheni lo mfana agcine esebeyilo. Yilokho nje kuzokusho ukuthi sengathi uNkulunkulu angakubusisa, akubusise kakhulu ungidlula kuqala, ungidlula kuqala, kubusise njengoJobe. UJobe wathi esephelelwe yikho konke, kwabuyela sokuphindaphindwe kaningi. Hayi, ngiyabonga. Like, follow, gift. Mina ngikhohlwe nokuthi ngithi ngigifteni, man, ngigifteni, ngigifteni, ngigifteni. But ke i-WhatsApp number is 065 842 2074. 065, ibhaliwe office number. Office number appears on the screen of your phone. And thank you very much. Let's help this family. Let's help these children and these people. God bless.